Хаттар ду, 4 шо долуш долу бер цӀандича ламаз дугӀу я ца дугӀу аьлла. Ӏеламнехан цу тӀехь къовсам бу, делахь а мелла а нийса дерг аьлча, иза дугӀуш хилар ду. Ибн Къудамас жайни чу хьадалдо, Ал-МугӀни аьлла долу: «ولا فرق بين ذكر الصغير والكبير، وبه قال عطاء والشافعي وأبو ثور». Башхо яц жимачунна а, я воккхачунна а бехке меттиг аьлла, хьадалдо цу жайни чохь. Аьлча ламаз а, нагахь санна куьг Ӏоьттинехь, Ӏотта а гӀерташ, цуьнан ламаз карара дер ду аьлла. Цигахь сацам бина иштта ӀатӀаъс, иштта ШафиӀис, иштта Абу Саврс, АллахӀ реза хуьлийла царна. Уьш стенна тӀе тевжина хьуна аьлча, «من مس الذكر فليتوضأ» аьлла долчу хьадисан. Мила валахь а Ӏавратах куьг Ӏоьттинехь, цо ламаз оьцийла шен аьлла. Юха ламаз оьцийла цо аьлла. Эцу хьадисан тӀе а тевжина ӀатӀаъс а, иштта имам ШафиӀис а, иштта Абу Саврс а ламаз юха эца боху. Цундела, эцу хьадисан тӀе а тевжина ламаз юха эца. Амма нагахь санна бер цӀандинехь, амма куьйган тӀехь кара долуш, я цхьа боьхчалгийций, я цхьа горгамций, амма, хьан куьг а беран бехке меттах хьакхаделла дацахь, тӀаккха ламаз юха эца мегар, оьшур дац. Амма хьан куьг а хьакхаделлехь берийн бехке метте, тӀаккха ламаз юха оьцур ду. Иштта Ал-МаджмуӀу шархьул МухӀаззаби аьлла долчу жайни чохь боху, «مس الرجل أو المرأة قبل أو نفسه أو غيره من صغير أو كبير، حي أو ميت، ذكر أو أنثى، ينتقض وضوء الماس» аьлла. Масала, куьг Ӏоьттинехь стага шен дерзина куьг, хуьлийла и воккхачун я жимачун, я веллачун, я дийначун, цуьнан ламаз карара дер ду, цо ламаз юха эца дезаш аьлла, цигахь хьаяздина ду. Амма ламаз юха оьцур дац, нагахь санна шен куьйга йоьллина цхьа хӀума хиллехь, шен куьйга чкъор цуьнан чкъорах хьакхаделла ца хиллехь. Цу кепара тӀаккха, амма цхьа ца хууш, масала, бедар хуьйцуш хенахь, ца хууш куьг кхетар Ӏавратах, масанехула ламаз эцна я лийча а лийчина, хьайн ламаз карахь а долуша, юха бедар хуьйцуш ву-кх хьо. Эцу хьолехь ца хууш, Ӏавратах куьг кхетарха ламаз карара даьлла лорур дац, амма хьайн тоха а гӀерташ куьг тоьххий ахь, масала, Ӏавратах, хӀокху хьолехь бер диллина-кх ахь, хьан ламаз карара дер ду, нагахь санна хьан куьйган чкъор цуьнан чкъорах хьакхаделлехь, беран бехке метте хьакхаделлехь. Валлаху аӀлам. Ца долу аьлларш бу, масала, АвзаӀи, аз-Зухри, делахь нийса дерг иза долу аьлларш бу. Валлаху аӀлам, цундела нагахь санна бер айхьа цӀандинехь, дерзина куьйгаца хьайн ламаз юха эца, иза волий дерг ду хьуна. Валлаху аӀлам.